Kɛ nhiam, di lar wä gar ci lɔcdan tɛth kɔn diaal. Kɛ wä kɔn rɔm kɔn thi̱n. Ɛn wä Nuäär ɛ kɛl. Ci mɛ ci kɔn ɛ ŋa̱c kɛ kɔn diaal ɛ wä canɛ lar ɛ Nuäär ɛ kɛl. Tämɛ ci power duŋ Nuäärä cɛ luny jɔw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ku canɛ lar Nuäär ɛ kɛl. A cäŋ tuar kɔn kɛ thuk ti canɛ liŋ. Ci mɛ pay wur mɛ tuarɛ ba Nuäär ɛ kɛl. Kä jɛ Nuäär power nɔmɔ. Kɔn te kɔn kɛ lär da̱ŋ diɔ̱k. Ti ŋo̱o̱r wä bä kɔn ben brief kɛ kɛ. Ci min cia liŋ yɛn diaal. Nuääri kɔn kä Makal, ka rɛy ri kä gaarɛ. Ani ɛn ta̱a̱ dua̱c kɛ kɛn i̱ pan. Kɔn tämɛ cie mɔ kui̱ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni tämɛ ko̱ mëëdan mëë pay ko̱r tuɔɔk. Ka̱n go̱r wä ji̱ buɔ̱ɔ̱ni bakɛ naŋ kä Makal. Min gɔaa lo̱ŋ kɛ jɛ wä ji̱ ram mi la share message mɛ gɔaa lo̱ŋ. Kä dee dhɔl kɔn la wa video ni tiri la wa kä la kä rum ni kiɛn. Ɛ mi gɔaa lo̱ŋ mi nan. Ko bi ram mi tek guam mi nan bɛ wä nyɔc jek run. A tämɛ nɛ kɔn kä Makal, ŋot kɛ mi duac kɛ kɛ, ŋot kɛ mi näk kɛ kɛ. Ni ɛ gua̱a̱th tɔ̱ nan, tɛ ram mi cuŋä lɛ bä jɛ kä message, tɛ kɛ nɛy da̱a̱r rɛw ti ca nɔ wala ram mi kɛl, ram ɔ, ran ma wut, inɔ, a ciɛ thok duël kɛl kä kɔn diaal. But te kɔn kɛ problem kä Makal. Nɛ kɔn te kä Makal ti cual kɛ rɔ̱diɛn ji̱ kumɛ, la supporter i̱ ja̱a̱n ti kɔn. Te mi gar kua nɛ kɔn confuse kä Makal gar. Cäŋ ci raan dee lar wä bɛ rɔɔd woi pen kɛ na jiɛn kɛn. Kɛ wä dual kɛ. Kɛ wä dual kɛ. Ciɛ ɣän ɛn te mi tɛn nɛ kɔn ti guɛy yɛ tɛ tha̱a̱ŋ a ti bɛl kɛ nɛy ti kɔn te kä Makal. I̱ kä ji̱n i̱ ŋulɛl kä Makal. Tha̱a̱ŋkiɛn gar thil kɛn choice. Ram kɛ kɛ piny nɛy ti kɔn i̱ cual kɛ rɔ̱diɛn i̱ ji̱ kumɛ ti kɔn. So nɛmɛ tämɛ ca problem ci kɔn jiɛ lɔ̱ŋ kɔn Nuääri. Gua̱a̱ wee ji̱n mi tɛk raandu mi ŋot kä Makal. Ji̱n nyimaar mɔ, ji̱n dämaar mɔ, ɣɔ̱nɛ lɔ̱ŋ. A cäŋ ram mɛ kɛ piny nɛy ti kɔn cual kɛ rɔ̱diɛn ji̱ kumɛ kä Makal. Ko̱mɛ wakä nääru nɔ, ca la wa näni ji̱ kumɛ. La wa näni Nuääri kɔn gaari. Kuɔ jɛn ci cu tuɔɔk tämɛ, kä jɛn di thiee Makal, nɛy tëë kɔn ɛ bi kɛɛl kɛ kumɛ tëë bi yiëë kɛ dhɔl kɔn. Ca kɛ näk in diaal. Ɛn ram mi ci ben kɛ kɛɛl kɛ nɛ Salva Kiir, tëë yiëë kɛɛl kɛ dhɔl kɔn. Thilɛ kɛ ji̱ but mi loc jɔw in tämɛ. Thilɛ ram mi tekɛ bo̱t mi loc jɔw. Ala wä na̱k kɛ kɛ. Te mɛ kɔl Nuääri kä, especially ji̱ ko̱r ɛ pay tuɔɔk pan. I mean, mɛ te kɔn thi̱n kɛn ni̱n diaal ɛ ti. Min gɔaa lo̱ŋ ɣöö ji̱n share message ɛmɛ. Ca kɛ ni. Mi ya raan ɛn ya moc bo̱l a nyuak ni ɛn ɣöö ŋi̱i̱c mi wa ci tuɔɔk. Mi wa ci tuɔɔk jɛn ɛn. A wa mɛ yieth ko̱r. General kiɛn diaal a kɛ la̱th jɔw. Ɛ general i̱ ba kulɛ wä näti min kunɛ kɔn lɛ nä. A wa mɛ ci ko̱r ku röm. Mɛ ca ku juɔc ri̱i̱t tɔt. General kiɛn yiëë riŋ yiëër. Mɛ ciɛ wä riŋ yiëër ca kɛ wä dua̱c mac ɛ gar kui̱ mi ca päth ɛ gar lɔkä. Mɛ ca kɛ ŋa̱c wä ca wä nyɔk päth ɛ gar lɔkä kui̱ wä lɛ wä riŋ kɛ jɔk. Cukɛ bä röm kɛ mɛ ca dɔ̱diɛn. Mɛ kunɛ kiɛ lɛ nä. Tämɛ ya wä lar wä mi nä na wä. I̱ Nuääri tëë te kɛɛl kɛ kɛ. Kɛnɛ Nuääri tëë kɔn ɛ kulɛ te kui̱dan. I̱ kuɔ communicate. A jɛn i̱ kualɛ nööni kɛn ɛmɔ. A wen ɛnɛ nakɛ kɛ kɛ wä ci ko̱r bɛ̈ɛ̈k kɛ ca wä päl ca lɔcdiɛn, I mean, ca rɔ̱diɛn wä riet nɛ kɔn. A kɛ ci cɔl nɛ kɔn. Ca rɔ̱diɛn wä riet Nuääri yio̱o̱ni. Ko ram mi te kui̱ mi ɛn Nuääri yio̱o̱ni din. Amɔ lɛli kui̱ gua̱n tɛɛr ɔ leŋu. Ɛn i̱ wä wa mɔc kɛ ji̱ yio̱w. You see? Ɛ? Tämɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri li̱w kɔn. Kui̱ni diaal gaari. Ɛn temɛ ca ka wä näk kɛn diaal. Kä ruac ca lar ɛn temɛ min ca rul ɛ kɛn ɛ wee thilɛ Nuɔ̱ɔ̱r min jɔak kɛ ŋa̱th. Thilɛ Nuɔ̱ɔ̱r mi ŋa̱th kɛ jäl kɛɛl kɛ ko̱r wala jäl kɛ ŋu ni ɛmɛ ci na cop waŋ ko̱r ɔ, yes, ba kä naŋ kɛ number. But as soon as ci na cop rɛy ko̱r ba näk kɛn diaal. Ku wa cakɛ ŋäth i̱ ka̱m kɛ nɛɛkiɛn information i̱. Min ci Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn kulɛ tekɛ kɛɛl cakɛ ŋäc ɛ kɛn. Ɛn temɛ ma naŋ kɛ kä Makal kä naŋ kä Paluc ɛ thilɛ Nuɔ̱ɔ̱r mi ma ca moc buɔt mi naŋ kɛ kɛɛl. Ku ya näk kɛn diaal waŋ ko̱r. Dee wä naŋ ni Nuɔ̱ɔ̱r a. Ɛ ja̱ŋ. Mi ri yuɛt kä Paluc mi bɛ te Nuɔ̱ɔ̱ri ti bi jiet la ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Mi ri yuɛt kä ɛn tämɛ liɛŋä jɛ wä kɛ cuɔp kä Makal walɛ. Mi ri wä thi̱n mi bi wä te Nuɔ̱ɔ̱r mi jiäk thi̱n. Kä dee yuk kään Nuɔ̱ɔ̱r kɛl mi ya moc buɔ̱ɔ̱ni. Ma jɛn wä na̱k kɛ kɛ kä cɛ bi jɔɔc ca lar ɛ kɛn. Cɛ wä pär raar kä meeting diɛn. Mëë kukɛ lɔ wä duɔl kɛn ŋɔɔ mëë kukɛ lɔ wä duɔl pan ɛ jɛ. I mean pan pan. Kä Makal. A wee mi wä nuɔ̱ɔ̱r mi wä nɛ kɔn na lɔŋ, cikɛ Nuɔ̱ɔ̱ri tëë wä yiëë kɛ kɔn. Ca duɔ̱ɔ̱r wä lɛl wee mi wä Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn na lɔŋ. Kɛ wee Nuɔ̱ɔ̱ri tëë kɔn ɛ kulɛ ja̱l kɛɛl kɛ kɔn. Inaŋ kɛ i̱ thöp kɛ report ni kɛn. Kuɛ mɛ ji̱ mɛ kuɛl ɛ guiy bɛ. Ku la wee kɔn nɛy ti. Mi la la̱r yɛ jɛnɛn. Kuoth a Kuothdan kɔn diaal. Kɔn human being. Ma la jiɔ yɛ wee canɛ rɔ la̱r information i̱ ti̱ti̱. Nɛ kɔn ti bi wä li̱w li̱w kɛ cin tɔ. Mi ci message ɛmɛ mi ciɛ share ci tet ku cikɛ la. Mi ci message ɛmɛ mi ciɛ share ci tet ku cikɛ la. Ma bi ram mi la wä näär wun ɔ thilɛ ji̱, ci Kuoth bi bɛl. Kɛ ji̱ ram mi ŋäc thuɔ̱k. Ciɛ ku thuŋ la̱r jɛ. Kɛ wa ca la̱r ɛ Bible. Kɛn ti ce̱tkɛ tɔ̱rɔ̱ bia rɔ gaŋ kɛ kɛ. La̱r thuɔ̱k bi thuɔ̱k ben set free. La̱r ni jɛ kɛ mi nan ŋi̱c kɔn ɛ a kua liŋ ɛ kɛn kiɛ ca liŋ ɛ mi go̱o̱rkɛ. Ci mëë cia yun ɛn pan ŋɛ na nak ɛ kɛn yɛn thok kal. Duŋ governor, the so-called governor. Nak ɛ kɛn yɛn thok kal duŋ governor pan ŋɛ Malakal. Cɛ rɛ kulɛ wä tɛ̈ duel cɛ juel ɛ yɛ kɔat jɔw. Kua nɛɛkɛ kua lɛ ni raar wanɔ. Kä jɛn i̱ kuäär. Kuɛ la kuäär ŋukä nɔmɔ. Kuɛ la kuäär ŋukä nɔmɔ. Kuɛ la wee kɔn nɛy ti. Thilɛ kɔn power mi banɛ ram mi ji̱l kɔɔr jäkni mi banɛ wä jiɔ i̱ wurɔ wurɔ kɛ jɛn i̱ choose. Kuɛ la wee lanɛ tit kɔn. Banɛ la̱r kɛ, banɛ message mɔ, banɛ la̱r kɛ mi ji̱ ram mi luäŋni wee biɛ share, biɛ share kä group ni kiɛn. A run mɔ bɛ liaw jiɛ ɔ ci tet ku cikɛ la̱th thi̱n. Nɛmɛ lär nhiam lɔ ci cɛ mar la̱r gua̱n wee la̱r ni, la̱r ni jɛ kɛ. Ŋot kɛ nɛmɛ ni tämɛ mɛ te ruac thokdan ɛn tämɛ. Kä Makal kɛ nɛ kɔn. La lo̱k ni wee ci wä ja̱l gua̱m ci wä ja̱l thi̱n ba kɛ tha̱a̱ŋ a yuɔrɛ kɛ yiër ca ŋic. Kuɛ mëë ca nɛn pan wee tɛkɛ video ni ti naŋkɛ. Tämɛ ca rɔ lo̱c kɛ bidä. Kɛ Nuɔ̱ɔ̱r ca jɛ luäŋ. Nuɔ̱ɔ̱r ca jɛ luäŋ kɛ lɛ lär gaari. Nuɔ̱ɔ̱r ca jɛ luäŋ kɛ lɛ lär. Banɛ rɔ la lär di gaari. Li̱w kɔn kui̱ so-called kumɛ. Tämɛ lɛ na li̱w kä Makal. Ji̱n bi wä ko̱r ala ji̱n dec i̱ tɛmɛ kɛ mi ku depend kä run ba wä nän ni puɔ̱nydu kɛ nhiam. Mɛ te rɛy luaacdan ɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri la gäi wi̱cdɛ ga̱r ɣän kɛ luk ga̱r. La gäi wi̱cdɛ. Ma ci kɔn a nɛn duɔ̱ɔ̱rɔ. Ku la wä la̱tdu ji̱ ramɛ. Lanɛ tet kɔn. Share ɛ message ɛmɛ. Bi ɛ la̱rkɛ mi la luäŋ yɛ gɔ̱a̱r wi̱i̱dɛ. A wee Nuɔ̱ɔ̱ri tëë kɔn tëë la dee ni tëë bi nyieny kɛ White Army. Kɛ ɣöö näk jiäk ɛ ca bi näk ni kɛ. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö Nuäär power. Ɛ tämɛ ca luɔ̱c nɛɛkiɛn tëë kulɛ ja̱l kɛɛl ɛ kɛ. Kɛ ɣöö ca power Nuäärä bɛ nɛn ɣöö power Nuäärä cɛ luny jɔw. Tämɛ ca rɔ̱ ɣöö luɔ̱c kɛ kɛn ti kɔn i̱ thil power. Kɛ ɣöö ti kɔn i̱ kulɛ ja̱l kɛɛl ɛ kɛ kɛ ti kɔn i̱ thil power. Kɛ ɣöö ca power in ca give up. Ɛ? Thilɛ ram mi ya naŋ ala ji̱ but ɣän tämɛ kɛn diaal ɛ kɔn ya näk in diaal. Ɛ kɛn kärɔɔdiɛn. Ɛ? Cakɛ näk kɛn kärɔɔdiɛn. Ɛ? So gua̱ni wen nɛmɛ banɛ la̱r nɛ kɔn. Banɛ la̱r nɛ kɔn. Cual nɛ kɛn nɛ kɔn kɛ ɣöö ŋot kɛ tekɛ biɛl Nuääri. Cäŋ ca kɔn liŋ bä. Kɛ ɣöö White Army mi ci power Nuäärä nyuɔ̱th ɣöö power Nuäärä cɛ luny jɔw. Tämɛ ca riɛk kä ja̱a̱ŋ. Jɛn kuak lɛ ni̱n wärkɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, wärkɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɣän lua̱nɛ nɛ kɔn. Tha̱a̱ŋkiɛn ram ŋäni kɛ piny kɛ tet. Tha̱a̱ŋkiɛn ram ŋäni kɛ piny kɛ tet kä Makal. Ɛ the so called ko tha̱a̱ŋkiɛn kɛ family ni nɛn ni kɔn cual kɛ rɔ̱diɛn ni ji̱ kumɛ. Nɛmɛ message mi go̱o̱rä ɣöö cäŋ cä jäny thi̱n. Ɛ very, very important kɛ kɔn diaal gaarɛ. Share ɛ message ram mi ku li̱w run cɛ lɛ la dunan. Kuɔ jɛn ɛ tuɔɔk pa̱ny nɔmɔ. A kua nä run, yes, banɛ bi wiee. Why kɛ ɣöö ŋotdɛ ciötdɛ mi nan tëë jɛ ciöt Nuääri. Ba lar ya Nuääri yakɛ nä. Ɛ? Kä na wal ɣän rɔɔdiɛn waŋ kɔk kɛ tet. Kuɛ la wee jɛ riɛk nan ya kɔn la̱thi̱n nɛmɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛ kɛ Nuääri kɔn. Ŋot ɛ canɛ bi give up on them. Until canɛ kɛ luäŋ ɛ Nuäär raar kɛn diaal kiɛ kɛl kɛl ɛ ci dɔɔth tɔ̱ ɛ cikɛ ben ŋä kɔn. Ko riɛk ɛmɛ mi ya kɔn la̱thi̱n gaarɛ. Nɔmɔ riet in nhiamɔ. On information rɛwdɛ jɛnɛn. Ɛ tämɛ nɛn ri̱wdun ti ŋuan gui̱c kä Ethiopia. Garɛ wec Nuääri. Kuoth tɛm mi cɛ ka̱m kɔn. Kuoth cɛ kɔn moc muc. Mi cual i̱ ɣöö bi Nuäär bɛ tekɛ power. Kuoth cɛ kɔn moc muc i̱ didiɛn. Mi cual i̱ ɣöö ɛn tämɛ cɛ lɛ jɔɔc ɣöö Nuäär. Tɛ wi̱i̱ni da̱ŋ rɛw. Tɛ kä Ethiopia. Kä tɛ kä South Sudan. Tämɛ Prime Minister duŋ Ethiopia. Tämɛ ca pen wän kä South Sudan kä rɛw. A dɔ̱ŋ cia liŋ kä nɛy ti kɔ̱kiɛn ca lat bä pan, brother dɛm. Prime Minister mi la duŋdun yɛn Nuääri. Tämɛ ca pen wä kä Jubɛ. Ɛ ja̱a̱ŋ ni kärɛw. Kä panɛ jɛ ni ɛ wanɛ mɛ ci Bol Mel cɛ ben kä ŋädɛ. Kä Addis Ababa. Karɛ ni mɛ tuɔɔk ɛ dieenä. Ci yɛn ɛn dee yɛn thieen kuɔrun. A wä how. Cikɛ jɛn Doctor Abiy ba humiliate like this. Ethiopia a jɛn mother of Africa. A mi dee kuäärɛ dee pen wäkä South Sudan. Of course, nɛmɛ humiliation. Ɛ humiliation to Ethiopia. Kɛ ɣöö ɛn ram mi la vice president ciekɛ, the so-called vice president, ciɛ Bol Mel. Mi dee bi cuɔ̱ŋ kä muktab Prime Minister of Ethiopia kɛ cuɔ̱ŋ ɛ pan kä ŋot ɛ the same Prime Minister kä pen kɛ jɛ wä kä ŋa̱däŋ kä Jubɛ. Ci yɛn nɛy ti kɔn ɛ ti kuɛ̈n nɛy lɛ thiec in tämɛ kuɛ ɣän la yua̱ŋ ɛ kä nɛy ti ŋuan. Gar Galuk mɛ kuɛ̈n a la kɔn benɛ i̱ Riek Machar i̱ ŋot ɛ ni tëëkä. Ɛŋu pen kɛ Ethiopia Prime Minister, ɛŋu pen kɛ wä ro̱l bunyɔ? Ma kuɛ cin di cuɔ̱ŋdin. Duŋ mi thilɛ wä tɛkɛ gua̱c ti guic nɛy kɛ ti kun nɛy la communicate kɛ kä outside. Ti la lar kɛ jɛ wä Riek Machar ŋot ni thi̱n. Kuan a Galuŋni dee nɛy mat kɛ yɛn tämɛ. Dee nɛy lar ɣöö Riek Machar cɛ Guliɛŋ ŋot tëëkä. Kɛ ɣöö mi ci Ethiopia Prime Minister mi cɛ wä kä Jubɛ. Bɛ thuɔ̱ɔ̱p ɛ bɛ lar. Ram mi jiön ɛn tämɛ yɛn na Galuŋni ka cuɔr na kɔn bin ɛ dɔ̱ŋ ŋot Riek Machar dɔ̱ŋ jaat tëëkä. Dee lar ɣöö ti cuɔ̱ŋ. Ɛ? Kɛ ɣöö kum mi tekä Jubɛ tämɛ ciɛ ran Jubɛ government. Kum mi nan tekä Jubɛ kui̱ ran Museveni. Museveni ɛ jɛn ku order yuɔr pinyä. Museveni ɛ jɛn lar ɣöö ɛŋa bi ben ɣä South Sudan ɔ. Museveni ɛ jɛn lar ɣöö ŋa ba buɔm ɣä chemical weapon ɔ. Museveni ɛ jɛn lar ɣöö bi ɣɔw te mi cɔal ɣä South Sudan ɔ. Kɛ ɣöö wec a kök Museveni ɛ ja̱a̱ŋ. Why kɛ ɣöö ca ŋa̱c Nuɔ̱ɔ̱r power ja ben. Ŋuɔ̱n ɣöö wec mëë ba nyäk. Mi la ja̱ŋä. Ja̱ŋä jɛn wec mëë ŋuɔ̱n ɣöö bi Nuɔ̱ɔ̱r i̱ bɛ take over kä South Sudan. Ŋuɔ̱n ɣöö wec mëë ba nyäk. Ŋuɔ̱n ɣöö ba ka̱m ja̱ŋ. Ŋuɔ̱n ɣöö ba ka̱m Uganda. Ɛ jɛn rule kɛɛliw in tämɛ kui̱ lät ŋa, lät Museveni. Ɛn ɛmɛ jɛn kui̱ lɛ go̱r ɣöö yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri kɔt kɔn te kä Ethiopia. Liɛŋɛ jɛ gua̱a̱n ɛmɛ, ɛ? A ci mɔ ɣöö ram mi dɔ̱ŋ te kä Ethiopia, mi lät kä government kä rɔaadɛ. Amäni yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn te kä Ethiopia, a kua student mi mɔ gat Ethiopia, a kua ram mi cabaŋ. Ma wiaa raar thiec jɛ ɣöö ji̱n kuäär a cäŋ cia lar ɣöö nɛnɛ South Sudan. Ma dee yɛn lar ɣöö ji̱n kuäär Ethiopia ma kua humiliate kä ɛ kuäär South Sudan ɛ iŋu. Kuäär kuäärun di̱n ŋa̱r yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri ɣɔr rɔ̱dun päl nyuan lɔr ɛ baŋ. Ma Ethiopia dhɔrun. Ta̱yɛ kɛ rac ɣöö bia kuäärun bia jiö ɛŋu kua i̱ humiliate. Ɛ ran wecdɛ diɛn ɔ ɛŋu mëë jak vice president diɛn ɔ bɛ ben ɛ wan ɛŋu ŋot ɣɔw tekɛ ɣɔw mi cɔal i̱ South Sudan embassy kä Addis Ababa. Why? You need to ask this question to Prime Minister of Ethiopia. Why do we still have an Ethiopian, I mean, South Sudan embassy in Addis Ababa? Kä ji̱n ɛn kua humiliate every single day. Ma mi nanɛ public humiliation. Ɛn Prime Minister duŋ Ethiopia, Ethiopia rule apir kanan kɛɛliw kuɛ di ben wee Ethiopia. Ram nan dee ben humiliate dee ka ja̱ŋ. Kä ta̱y thi̱n yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri kä Ethiopia. Ɣän yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri kɔ yɛn ciɛ mar kɔn tekä Ethiopia gari. Mi kui̱ yɛn ɛ wee Prime Minister run. Tämɛ ca pen wä kä South Sudan kɛ rɛw. Ca pen wä cieŋ ɛ dan ɛ bek Museveni. Cieŋ ɛ dan dee wä ni jɛn. Ɛ ci nɛɛkɛ ca rɔ̱diɛn jɔl kɛ wä. Ɛ ci kɛ nyuur kɛ Jubɛ. Cuɔ wä jiɔn ɛ malec ci bi ben. Panɛ jɛ ni ɛ thiek ni ɛ wanɛ ca jiɔ African Union ɛ wee ji̱n bi wä kɛ Jubɛ. Tämɛ ya pen. After mëë ci Bol Mel mëë cɛ kɔn ben kɛ ɣöö Bol Mel mëë bekɛ jɛ. Part of it derɛ Ethiopia derɛ bɛ kɔn ben. Cɛ bi jɔɔc ɣöö Ethiopia ciɛ mi dee kɔn ben ɛ Bol Mel. That's why tekɛ public humiliation ɛ kua läni jɛ ɛn tämɛ. Ani yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn te ro̱l buny gaari. Nɔmɔ guɛynɛ rɛydɛ gɔaa wä. Guɛynɛ rɛydɛ gɔaa. Ci yɛn nɛy ti kɔn lar yɛn ɛ ɣöö ɛn nɛmɛ mɛ pen kɛ wä Ethiopian Prime Minister mɛ pen kɛ jɛ wä kä South Sudan. Dɔ̱ŋ wä Gat Macar ca lät kä duɔ̱ɔ̱r. Ma question dun dee rath wä. Kuɔ thilɛ wee mi dee Ethiopian Prime Minister mi jɛ wä kä South Sudan ɛnan dee wä jiɔ ci bi jiök kɛ Riek Machar. Ciɛ mëë ca lat kä ji̱ African Union. Ciɛ mëë ca lat kä European Union delegation. Ɛ wanɛ dee conclusion dee yu ben wä Riek Machar cɛ kulɛ ŋuɔ tekä. Ku la wä dɔ̱ŋ bi gua̱a̱r dhil jɔy. Malɛl kɛ ja̱a̱ŋ ɔ. Canɛ ku thuŋ la̱r kɛ. Although tɛ nɛy ti ŋot jäl kɛɛl kɛ kɛ South Sudan ɛmɛ kärɛw. Thilɛ kɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn. An nakɛ Riek Machar kɛn. Of course ci Malɛl kɛnɛ ɣöö dɔ̱ŋ ca rɔ̱diɛn jɛ wec mi cɔal Uganda already. Uganda ɛn tämɛ nhɔɔkɛ kɛ ɣöö tɛkɛ mi jiääk kä South Sudan. Cieŋ nan ba South Sudan naŋ ji̱kɛ ni Nuääri. Ja̱ŋ bɛ ri scattered wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ram wä tek. A kɛn ɛ lät inɔ. Ca ku thuŋ tuɔɔk kɛn. A nakɛ Riek Machar. Kuoth thany ti rin tämɛ nyuɔth jɛ wä there is something fishy. There is something fishy. Lɛ pen Prime Minister of Ethiopia pen jɛ wä nɛ gal bɛ wä kä South Sudan. There is something wrong about this. Jɛn kuak la jiök yɛ mi thi̱n kɔn ti ciarkɛ. Ko ruac ɛmɛ ba wä jiɛ ram mi te kä Ethiopia. Mi mɔ gat Nuääri mi dɔ̱ŋ ci te gui̱i̱n tämɛ. Ni wä dee Prime Minister yɛn ba humiliate like this. Ma ci ruac mi gɔaa din. Min kuak kä South Sudan kɛnɛ lɛ ŋu kɛnɛ Ethiopia. Kɔn nɛmɛ mi dee nyɔl lär yɛ. Kɛ ɣöö gua̱a̱n ɣöö kɔn Nuääri gaari. Ciɛ tämɛ nɛmɛ opportunity kä kɔn. Mi ci Kuoth ɛ lar ɣöö power Nuääri cɛ luny jɔw ɛ canɛ understand ɣöö Nuääri kɛl. Gar la̱t ni lät ti kɔn dee lot ni ɣöö Nuäär ɛ kɛl. La̱t ni lät ti dee lot ni ɣöö Nuäär power cɛ luny jɔw. Kɛ ɣöö ca lar ɛ Bible ŋa̱th mi thil la̱t ɛ lia̱a̱. Gua̱a̱n ɣöö ti kɔn nɛn kɔn kɛ kuël kɛ kuël la̱t ni kɛ. Nuäär ɛ kɛl. Ti kä Ethiopia, Nuäär ɛ kɛl. Ti kä America, Nuäär ɛ kɛl. Ti kä Australia, Nuäär ɛ kɛl. Ti kä Sudan, Nuäär ɛ kɛl. But mi wanɛ wä lar ɛ Nuäär ɛ kɛl kä ci kɔn lät ɛ lät. Ŋot ɛ cärɛ wä Nuäär ɛ baŋ. Ŋot ɛ cärɛ kɛ wä Nuäär ɛ baŋ. Ɛ jɛn ɛ kuɔl jiön yɛ pan ɛ wä yɛn wuni Kuoth la moc yɛ opportunity one. Mëë ci Gat Macar mëë cɛ opportunity ɛ di̱i̱t ɛ dan mëë cɛ miss. Ɛ jɛn kuanɛ lɛ suffer walɛ. Ɛn tämɛ mi tɛkɛ opportunity mi dɔ̱diɛn mi lɛl ɛ ben. Ɛ kɔn ɛ go̱r ɛ wä canɛ bi miss ɛ. Mëë kuayɛ lɛ jiɔ pan ɛ wä ŋuak diaal la lɛl ɛ kɛ. Ɛ ko̱r ca tɛr kɛ duɔ̱p kɛl. Cien tämɛ ci dhɔl kɔn ruacdä mëë cä lat pan kɛ kui̱ ti cien bi ba gɔ̱r. I̱ Nuäär ɛ kɛl ca ka̱m raar already tämɛ kä, for example, kä Ethiopia. Mi kini yio̱k da̱rɛ rɛw ni ŋun. Mi ti kɛ yio̱k jɛn dhieec. Mi ti yio̱k kuɔr. La rɔɔdu gua̱a̱mɛ ɣän bäy bi ka̱m dhɔl ɛ kɔn la̱t kɛ kɛ tɔ̱rɔ̱. Kuɔ ba kɛ wä jiäk kä dhɔl kɔn nɔmɔ ɛ moral support. Bɛ dhɔl kɔn wä jaak bum. Ba ŋa̱c wä Nuäär ɛ kɛl. Bɛ te mi nyoth jɛ wä Nuäär ɛ kɛl. Tämɛ ca la̱t already. Ɛ Nuäär ɛ kɛl ti ciɛ dee pan tämɛ within few day. Biɛ nɛn la̱th kɛ ni jɛn tämɛ. Ji̱n kɔn nɛy ti ci Kuoth kɛ nuäŋ raar wuni. A kɔn ci läni kɛl. La̱tnɛ moral support. Yes. Ŋa̱c jɛ wä lät kɔn ɛ bum. Kɛ ɣöö ciɛ mëë cä la̱r yɛ wä gat mi ca moc buɔ̱t a ci li̱w kɛ juey. Ka min a ci li̱w kɛ ɣöö thil ram mi naŋ jɛ duel wäl. Ŋa̱c jɛ gɔaa lät yɛn ɛn ɛmɔ. And thank you for that. But nyanɛ käth dädiɛn nyanɛ ɛ kueny. La̱tnɛ moral bä cualɛ läni kui̱ kɛl. La̱tnɛ kɛ kɛn diaal. Pär wee canɛ dee la̱tni kɛl. Ji̱ ram ɛ mi cia yɛn group ɛmɛ mi mëë kual go̱r wee dee kɔn lät ala group kɛl. Australia dee te group kɛl. US dee te group kɛl. Canada dee kul te group kɛl. Ɛ kɛn di cɛ rɛ tiri. Ɛn tämɛ group US mi cɛ dhɔl naŋ duel wäl. Dee group Canada. Derɛ moral support mɛ derɛ lɛ lɛl. Jɛn la go̱r kɛ ɣän gaarɛ. Guic ɛn tämɛ ŋuak diaal kuanɛ kɛ dier gua̱a̱k kɛl. Run banɛ wee ɛ ci Nuɔ̱ɔ̱ri pel. Kä wee ci kɔn ŋuak diaal ci kɔn la guic. Pä ɣän Ti ri kɛ kɛn information tin go̱o̱r wä bä la̱r yɛ. Mi ji̱ ram mi pay ben. Mi ji̱ ram mi pay ben. Mi ji̱ ram mi pay ben. Nɛ kɔn ŋot kɛ näk kä Makal mäni yom lɛlɛ. Nakɛ kɛ kä Makal mäni ɛn walɛ. Kä cɛ tuɔɔk ɣöö nakɛ kɛ ɛmäni ɛ kɛn ɛ rɛɛ kulɛ ben kɛɛl kɛ gua̱n tɛ̈r. Te mi thilɛ ram mi gua̱n bu̱t mi naŋ kɛ kä Makal. Ca kɛ thuk näk kɛn diaal ja̱a̱ŋ. Ɛn ɛ nuäär ci ji̱n nuäär ɛmɔ a kut tekä Jubɛ ɛn tämɛ. Min kuala jɔɔc yɛ ciarɛ jɛ nɛmɛ. Kä run bi wä ben kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Walɛ ti kä ben thiw. Mi ca wä tekä puɔth nikiɛn ŋäcni ɛ wä ji̱n victim. Ko ca kɔn lät ni kɛ 2013. Tämɛ ya nyuɔl läni kɛn. Ko̱r ɛ pay tɛr kä dɔmɔ gua̱a̱mɛ cieŋ ɛ kä lony. Ko̱r ɛ pay tɛr kä lony. Nuäri diaal ɛ jäl kɛl kɛ ya timɛ kɛn. Mi ya nɛn ya moc bä la nyuak ni ji̱ bär kɛn ja̱a̱ŋ. Ɣän ɛn tämɛ, it's up to you. It's up to you. Ji̱ nuäärä mɛ. Mɛ ji̱n tɛkɛ kum mi ku depend. Mɛ kaŋ kɛ ji̱ guɔ̱r kä Jubɛ mɛ. Ɛ ji̱ guɔ̱r kä ŋa̱t däŋ. Ɛ ji̱ yio̱n kä Jubɛ mɛ. Ŋäcni ɛ ɣöö run mi wi̱i̱ wä waŋ ko̱r kɔn bäri däru tup. Mi wa̱a̱ wi̱i̱ moc bo̱th thil ram mi kap ji̱. Ɛ jɛn ci pay bi tuɔɔk wanɛ mɛ kä lueny dee yuëël. Ɛn ni nuɔ̱ɔ̱r mi a moc bo̱th kɛnɛ cop ca kɛ nääk kɛn ja̱a̱ŋ in diaal. Either mi a guiy ɣöö ji̱ ram mi li̱w wanɛ mɛ ba ji̱ pal lueny ŋuäni ɣöö i̱ li̱w. Jɛn ni la̱t kɛ kɛn. Kä mi a guiy ti̱n ɛŋ nɛŋ ba bar kɛ ni wi̱du. Ba wee kɛn yɛn nɛy ti kɔn nuɔ̱ŋ nɛɛkun information ni. Ɛn kiɛ ɣöö mi pay ben. Mëë cikɛ wä duɔl ca lar mëë näk general kiɛn. I̱ ɣöö ca gua̱a̱th te general kiɛn i̱ ca lar ɛ wä nuäärä mindiɛn. Kä na yakɛ joc. Mëë yakɛ joc yiër kuɔl ɛ wee riŋkɛ cakɛ wä päl ɛ lɔw cakɛ wä nyɔk duec mac kui̱mi ca rɔ nyɔk ri̱ny jɔw cuɔrɛ kɛ bä thiam kä adu. Mi ji̱ ram mi yimɛ te ko̱r nɔmɔ di lɛ kɔn go̱r ɣöö inɛ mɛ itɛ information mi ya thäp raan. Kä ca yoc ni ji̱. Ciɛ ni mi ji̱ ram ken kɔn mi te ko̱r. Kä jɛn ɛ ya nöni nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ɛ kɔn ɛ te kɛɛl kɛ kɛn nɔmɔ. Kɛ kui̱ general kiɛn. Yɛn ja̱a̱ŋ mi go̱rɛ wee bia general kun col ɛ. Ɛn tämɛ col yɛn kɛ kɛ wrong people. Ciɛ mëë yɛn i̱ cia cɛ bi col i̱ dee yɛn kɛ lɛl kɛ Riek Machar i̱ kiɛ nɛy ti kɔn kula ɣä ko̱r kɛɛl kɛ yɛ. Kɛ wrong people. Mi cak i̱ go̱o̱rä wee bi ciöt. I mean bi cuɔl. Ɛŋu pen ji̱ wee bi Lo̱l Gatkuɔth ni ɣä? Ɛŋu pen ji̱ wee bi Taban Deng Gai ni ɣä? Ɛŋu pen ji̱ wee bi Riek Gai Kok Biɛ ni ɣä? Kɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn jakä nɛɛkun wee bi wä ma̱a̱c. Kɛ ɣöö kɛ nɛy ti kɔn larkɛ kɔn cakɛ nuɔ̱ɔ̱ri guarantee ɛn tämɛ guarantee kɛn ŋa? Ma ca nuɔ̱ɔ̱ri guarantee ŋu ku general kun lɛ bi li̱w. Cin tämɛ canɛ ŋa̱c ɣöö kɛn ko̱r ɛmɛ pay tuɔɔk general i̱ da̱ŋ diɔ̱k na ci ka ŋuan plus Majur. Cikɛ li̱w already. I̱ kɛ duŋ Nathɛr i̱ Lo̱l Gatkuɔth i̱ go̱o̱r ɛ ɣöö i̱ bɛ la wazir ba Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ ba ni. I̱ Lo̱l Gatkuɔth i̱ ba käm wazir duŋ oil. Okay. Ɛn i̱ yɛ general ŋuan ku thuŋ naŋ kä yɛn tämɛ. Ja̱ŋ kɛ li̱w ɛn tämɛ wiee. Ni rɛy ŋɔ wäni wä Barkɛ Dhɛl. Kɛ nɛ ca pay bi bör piny wanɛ mɛ. Ɛn nɛn yɛn pi̱ kɛ puɔ̱nynikiɛn ɛn tämɛ online ka kui̱ mäcni. La wee wi̱i̱n ɣä Barkɛ Dhɛl. Ɛ yio̱o̱ kɔc ɛ ci nɔk. Kɔc ɛ ci nɔk yɛn ɛŋä. Kä ŋu mi jak yɛ ɣöö bia ben ŋa̱t ɛ tɛ Nathɛr mi bia bi lɔc thi̱n. Nathɛr ŋa? Nathɛr ɛ dhɔrun. Nathɛr ɛ dhɔrun. Ɛ kɔc ɛ ci nɔk ɛ pay ba ɛ yiriak ba yiriak yɛn ɛŋä. Kä ŋu bi go̱r ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Min bi go̱r ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ŋu. Ciɛ wä bay bi ni. Canɛ duth ni thi̱n. Cikɛ bia ŋuan kärɔ̱ kɛn general ikun. Ko̱r walɛ ko̱r general i̱. Ram mi bi rɔɔdɛ yi̱l lɔ bɛ ben rɛy nuɔ̱ɔ̱ri bɛ li̱w. Pär wä nuɔ̱ɔ̱ri bi rɔɔdɛ yi̱l lɔ. I̱ bɛ ben kɛɛl kɛ general ikiɛn iti bɛ li̱w. Bɛ li̱w. A thilɛ mi biɛ gaŋ. Kuɔn yan i̱ duc ko̱o̱r yɛn ja̱a̱ŋ liɛŋ a yɛ gɔaa. Kuɛ la wä ɛn tämɛ kuɛ wrong people kuɛ kɛ lɛ ni. Nɛy ti kɔn kuay lɛ bä luä kɛ näk nuɔ̱ɔ̱ri bä. Pälɛ ram ɛ jiäk kɛ. Ti te nyuurɛ ti kɛ jiac ti di̱t kä Jubɛ. Tin kuay la kaŋkɛ tɛ nuɔ̱ɔ̱ri mi a control ɛ kɛn. Ci kɛ na̱k ɛ nɛɛkun tɔ̱. Min kuɛ la pälɛ ɛ ŋu. Mi ya näk ni kɛ. Ko̱mi cia loc jɔw ya general kun wänä. Ɛn dee yɛn kɛ la thiec kar kä dhɔn wänä mɛ yɛn ya control jani. Where is it? Ɛn dee kacdiɛn dee yoc jɔɔydin. Dee kacdiɛn dee yoc jɔɔy. Te mi kuɛl a biak ni innocent ti luäk kɛ yɛ ko̱r dhaatu. Nɔmɔ ciɛ mi nyuɔ̱th jɛ wee ja̱ŋ thilɛ luɔt ciɛ raan. Ciɛ ram mi cum. Näk ɛ ram mi kui̱ lɛ luɔ̱pä. Näk ɛ gua̱n tɛɛrɛ, näk ɛ ram mi luɔ̱cɛ, näk ɛ ja̱ŋ, näk kɛ mäni luaŋ. Ram mi dee ram mi tëë rin ɛmɛ gɛr. Fa nɔmɔ jɛn go̱o̱r wä bä la̱r yɛ. Kä yɛn ji̱ ben tiɛw. Kä ja̱ŋ dee ji̱ dual cäŋ i̱. Ka la da̱a̱ go̱o̱r kä wä ba rɔ nyɔk kɛ recruitment nä. La jɛ nɔmɔ kɛn. Nɔmɔ, Warap diɛn nɔmɔ mi ken yɛn ɛ ca, mi ken ɛ ca waŋä lɔ wec gua̱a̱r. Kä te kɔn kɛ long way to go. Ɛn Warap mi ken ɛ ca waŋ. Cieŋ ka̱ny ni ja̱a̱n ti cikɛ bi thuɔ̱k. Fa ɣän, jɛn gua̱a̱k go̱r bä pek thi̱n mi ken i̱ yio̱k da̱rɛ mi ken kɛn i̱ yuɔr piny kɛ T-shirt. Mi loni ɣöö na, Nuäär ɛ kɛl. Ja la̱t kɛ nɛ already. Yɛn nɛmɛ kuɛl a kuɛl pek yɛn nɛy ti kɔn te raar. Wuni lua̱a̱ nɛ kɔn. Kɛ moral support. Ti ciɛn tɔr mi wakä ka̱m raar. Ɛn ciakɛ nɛn pan kä Facebook dä. Mi tɔ̱ ji̱n ɛ ki̱dɛ. Tämɛ cä na jɛ already. Ti bakɛ print. Ca ŋä jäkä message ni ca ŋä jäkä message. Pan wala nɛmɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kɛ yɛn gaat Nuääri. Ɛ jɛn ku unity lɛ nööŋ nɔmɔ. Ni ɛmɛ cä lar pan within 1 minute. Cuɔ ŋä jäkä thurä ni. La ram a wee bä lɛl. Kä ciɛ jɛ nɔnɔ ga̱rɛ. Ciɛ jɛ nɔ gɔanɔ. Why kɛ wee canɛ lar Nuäär ɛ kɛl? Banɛ nyin kɔn la̱t kɛɛl. Banɛ nyin kɔn la̱t kɛɛl. Ɛ jɛn unity nɔ. Unity lo̱ŋ go̱lä. Gatluak ciɛ jɛn bi nɛmɛ lɛlɛ. No. Ji̱n ciɛ ji̱n nɛmɛ bi lɛlɛ. No. Bɛ te bi luäŋ ɛ lätni bä nɛmɛ la̱t ba nɛmɛ la̱t ba nɛmɛ. Ɛ jɛn unity nɔ. Yɛn nyidi ti kɔn ti raar diaal. Ŋa̱c jɛ ti ri pɛn ɛ wi̱i̱dun. Pär wä dhɔl kɔn tämɛ. Gaar la̱t kɛ jɛ kɛ yiëëkiɛn gaar. Mäni yɛn bä la la̱t kɛ rimkun kɛ ɣöö bi gaarku ŋuäni ɣöö bi gaarku bikɛ lɔ but kɛ buɔth dhen ɣöö bi duŋ Nuäärä mi gɔaa mi bi unity Nuäärä nööŋ. Dhen ɣöö bi ɛ la̱t. Gɔaa ni ɣöö dee gaarku dee kɛ lɔ li̱w kɛ buɔth in cäŋ kɛɛl ɛmɔ. Amäni T-shirt ɛmɔ ca tuɔɔk already. Mɛ cual i̱ Nuäär ɛ kɛl. A ci kän ɛ cɛ ben raar kɛ ɣöö ken yio̱k da̱r ɛ ken kɛ yuɔr piny. Jäkni kä message privately. Bä jäkni ji̱ kä cuɛran. Yio̱k te ciɛn. Thilɛ yio̱k ti ka̱a̱p ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. No, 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 no. Bä i̱ bi jäk kä cuɛran mɛ te gua̱a̱th la̱t kɛ ŋɔak thi̱n ɔ. Ko̱ŋu kɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Ram mi ŋäthä ŋa̱cnɛ rɔ̱dan kɔn Nuääri. Mi tëë ram mi ciɛ lar ɣöö ɣän ɛ kamɛ ɣän ɛmɛ bä lat kɛ ciöt Nuääri. Mi cɛ rɔ luɔc thi̱n a camɛ. Mi cɛ rɔ lɔ luɔc thi̱n ɣöö bɛ lɛ cam ni jɛ ɣɔ̱kiɛ. Ɛn bi Kuoth Nuääri bɛ lɛ wä thi̱i̱run. Kuɔn nɛmɛ lät kɔn i̱ dhɔran. Dhɔl kɔn ca rɔ̱diɛn lɛl ɛn tämɛ tin la ɛn ɣöö cakɛ bi ka̱m, let's say, mi ro̱l buny. No, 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 no. Yɛn liɛŋ ɛn ɛ gɔaa yɛn dhɔl te ro̱l buny. Nɛmɛ mi dee yɛn ɛ la̱t ɛ yɛn. Ɛn cɛ go̱r ɣöö i̱ tɛk rial yio̱t da̱rä ba ka̱m buɔ̱ny i̱ kɛ ɣöö no, no, no. Mi tɛk ram mi ŋäc la̱tdiɛn ba ka̱mɛ. Mi ti kä Kampala, mi tɛk ram mi nuɔɔk, okay. Mi thilɛ na kä Kampala, okay. Mi thilɛ na kä Kenya mali. Ba ro̱l buny ɛ dunan. Ŋu dee yɛ pen la̱t thi̱n ɔ? Mi tɛkɛ dho̱o̱l Nuäärä kɛl. Lätni kɛ ken ɛ ji̱n moc yio̱w. But bakɛ yio̱wkiɛn bakɛ kɛ bi yuɔr piny. Ɛ Nuäärä kɛl kɛ bi tɔ̱ɔ̱c inan. Lätni kɛ tuɔ̱ŋni kɛ lätni. Lar ɛ ɣän cä jɛ naan dhiec cä kɛ la̱t gaari. But ɣän la̱t ɛ yio̱o̱kä. Bi nɛ campaign da bi lɛl ba kä go̱o̱r yio̱o̱k ti ci lät kɛ tɔ. A jɛn unity nɔ gaari. Kä ɛ your contribution. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ni ɛ yio̱o̱k ɛn ɛmɔ kɛ yio̱o̱k kɔ kɔn ɛ kɛ lun duŋ mi lar yɛ lar mi ɛ ɣɔnɛ. Yɛn ɛ ri kɔn te Africa, for example. Kä jɛn kɔn diaal nɔmɔ kɔn nɛy te raar. Kɛ pay ɛn tämɛ kiɛ depend on your job. Ni ɛ 1 week ɛ wa̱a̱dɛ. 1 week dɔ̱ŋ dee kumɛ, dɔ̱ŋ dee raan naŋ yio̱o̱ri ku 5 dollar. Depend on my job. 1 week kä ruaadɛ. Kɛ pay dɔ̱ŋ dee raan naŋ 2000 dollar kiɛ dɔ̱ŋ dee raan naŋ 2000, I mean 1000, depend on my job. Lat ni kɔ kɔn ni te raar. Yio̱o̱ tɔ kɛn kula wä UN. Mäni ji̱n bä mi ti gua̱a̱ mi ti lat di thi̱n kɛ yio̱w da̱ŋ rɛw. Malɛ ni kui̱du. Yio̱w cakɛ cikɛ peth nhial. Cäŋ ti̱n yɛ ro̱l buny inan. Cäŋ ti̱n yɛ kä South Sudan. Yio̱w yɛ peth nhial kɛ ni yio̱w ri lät kɔn kɛ ti. Ɣän Nuäär ɛ kɛl. Ɣän Nuäär power. Mi ci Nuäär power mi cɛ luny jɔw. Kuanɛ käp ɛ bum. Nuäär ɛ kɛl. Ku la wee yɛn ɛ te bia ti ciɛn bia kä lɛl ɔ tɛ ruac mi gɔaa mi ya lar pan wanɔ. Cu la gɔri Nuäär ɛ kɛl kɛ thok kɛ wa̱i̱ni. La gɔrɛ Nuäär ɛ kɛl kɛ thok Nuäärä. Ko jal thi̱n in ŋa̱t däŋdɛ. La gɔrɛ Nuäär ɛ kɛl kɛ thok Nuäärä bɛ dhöp. Mi wi̱i̱ cɛ gɔaa wee cä ku yɛ tim ɛ ka̱n ni thuk kɛ ŋa̱t. Mi wi̱i̱ gɔrɛ Nuäär ɛ kɛl kɛ thok li̱ni gat gua̱l in mi yirɛ dɔp ɛ cikɛ la̱t ci nɛ kɛ bi kɔk. Cakɛ yio̱o̱k in bi yuɔr piny. Lɛlɛ wee Nuäär ɛ kɛl kɛ thok Nuäärä. Ani jɛn ɔ. Ani cia liŋ ɛ gɔaa yɛn ɛ kɔn te ro̱l buny. Nuäär ɛ kɛl. Ku la wä nɛ kɔn te kä Makal gat reminder. Nɛ kɔn te kä Makal lar ɛ kɛ lär. Wuni. Kuɛ lacdun kuɛ spare. Wä irɔdun. Ku Makal ɛmɛ kɔn wä am bi nɛ bin thi̱n. Yɛn ɛ kɔn te ro̱l buny. Prime Minister wun ɔ kua humiliate kä Jubɛ. Ani thiec jɛ gɔaa. Mi tɛ̈k ni lia̱a̱k gat ɛmɛ ca̱r ka lar kɛ yɛ. Ku la wä ɣän conclusion ɛmɛ ka̱n cop thi̱n. Te ri̱i̱t kɛ kɛn kɔn go̱o̱r wä bä peth thi̱n ɛn bia tɛ̱ mal bia niɛn kɛ mal bia but kɛ mal. Nuäär ɛ kɛl. Nɛmɛ te kɔn thi̱n ɛ jɛ Nuäär power ɛnɔ. Ko canɛ unity canɛ nyuɔ̱th ɛ jɛ Nuäär power ɛnɔ. Nuäär ɛ kɛl. Min dɔ̱diɛn ɛ kual la̱a̱thdiɛn mi ci dee ruëëc. Mi thiec ni ja̱a̱n jɛ jɛɛr kɔn video ni kɛ cuarɛ ka share kä Facebook ni kun. Pek ni wee ciɛ nɛn la bäl i̱. Okay, biɛ nɛn biɛ guiy biɛ, okay, biɛ bäl. Cuarɛ ka share kä Facebook ni kun. Cuarɛ kɛ share. Ɛ nyin kiɛ la̱t kɛ thɔŋ mi ciɛ nɛn malɛ bi na bi la̱r information. Ɛ nɛmɛ yɛ tenɛ yɛ tenɛ. Okay, that's fine. But cuarɛ kɛ share kä Facebook ni kun. Mi ciɛ ŋa̱c ɛ message jäŋä. Mi ciɛ ŋa̱c ɛ ɣöö message Nuäärä mi kuth ɛ puɔn ni ja̱ŋ. Cu share kä Facebook du. Te kɔn ko̱r. Mi ciɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ɛ Nuäär mi ja̱ŋ. Cu ti kɔn ɛ kuath post kɛn cukɛ share kä Facebook du. Mi ciɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ja̱ŋ ɛ cäŋ ɛ message mi sensitive. La kɔp ni jɛ kiɛ naŋ ni information dɛ biɛ bɛ ka̱m kɔn. Ti kɔn ko̱r. Nɛmɛ jɛn the last word dee lar yɛ. Yɛn nyiti. Yɛn gaari diaal. Luanɛ rɔɔdan. Ti ciɛ ni tɔrɔ. Kamnɛ kɛ raar. Manɛ kɛ. Ta̱a̱ nanɛ kuanɛ dhɔl kɔn kuanɛ kɛ serve kɛ kɛ. Kuɔn nɛmɛ ɛ part of moral support. Muɔkɛ wä cop kä kɛ. Mëë dan ɣän ci kɛ ɣän ci nɛy kɛ kɔn naŋ. Kɛ ruɔ̱n ëë ci wä. La no̱ŋ ɛ moral mi di̱i̱t. Pär wä dey mi ya no̱ŋ uniform. Duŋ dey yɛ ɛ cɛ rɔ luk kɛ uniform duŋ dey yɛ. La cua la bar ram mi göl ni cäŋ ɔ. Ka la̱n ɛ tɔrɔ gɛɛri. La cua la bar ram mi göl ni cäŋ ɔ. Mi ci dey cɛ nɛn cɛ uniform ɛ cɛ la̱th now cɛ uniform dey cɛ la̱th. That's it. It's no longer a wä ɛ jɛn ram ɛ wal. Ani lɛl lɛ moral support. Ya ti riek ɛ jɛn gua̱a̱k go̱o̱r wä pek thi̱n. Bia niɛn kɛ mal bia but kɛ mal. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär power. Mi ci Nuäär power ben lanɛ lät kɛ. Ko anɔmɔ cuanɛ ŋäth ni yɛ. Kuanɛ lät kɛ la̱t. Ci Nuäär power ben. Cɛ ku gua̱a̱r den canɛ ku ŋäth. Lakin kuanɛ la̱t ɛ kuanɛ la̱t. Ko ci Baibol ɛ lar di ŋa̱th mi thil la̱t ɛ lia̱a̱. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär power. Share ɛ message dan. Yes. Malɛ yɛn i̱ diaal kɔn tekä Nairobi. Latdɛ jɛ the same thing. Ji̱n ti wi̱ni nɛnɛ message ni kun walɛ. Ɛn Nuäär ɛ kɛl. Ɔ design dɛ ɛ mi tɔc. Ku ɣöö banɛ kɛ ka̱m dhɔl kɔn la te waŋ ko̱o̱r. Okay, mi go̱o̱ri wä bi dun lɛl la ji̱n kä ruaadu rɛy wei. Okay, that's fine. Di rɛy jakä mi whatever color go̱o̱ri. Lakin mi ba donate kä dhɔl kɔn. Gua̱ni mi tɔc. Ala tɔc i̱ ca̱r yɛn ɛnɛn. Tɔc i̱ ca̱r. Ala tɔc i̱ guɔt. Lakin mi bi cäŋ yɛn ɛ gaar ku dhɔru bia rɔ̱dun moc kɛ mi cualɛ Nuäär ɛ kɛl, okay. Bia jakä mi lual, bia jakä mi ca̱r, bia jakä whatever, that's fine. Kä nɔm bä gɔaa yɛn nɛy ti kɔn te gaat bia dunu lɛl dueelun yɛn ɛ gaatku. Especially yɛn nɛy ti kɔn te raar. Ba yi kulɛ thiec kä Nuäär ɛ kɛl ɛmɛ ŋu lotdɛ. You see? Ba yu thiec nɔ gaat. Ɛ jɛn unity nɔ. Ɛ jɛn unity thuɔɔdɛ nɔ. Ɛ? Ɣän bi ruacdan bi cuɔ̱ŋ nɔ kuɛ te mal kuɛ but kɛ mal. Thank.